Resep masak dan cara membuat ikan tongkil bakar khas Manado yang enak, lezat dan spesial. Hidangan ikan tongkil bakar khas Manado adalah salah satu hidangan istimewa dengan rasa yang lezat dan begitu nikmat. Selain itu, resep ini juga cukup mudah dibuat di rumah dengan bumbu yang sederhana yang mudah dijumpai. Penasaran ingin tahu seperti apa resep ikan tongkil bumbu khas Manado? Kita simak resepnya. Hidangan ikan tongkil bakar khas Manado adalah salah satu hidangan istimewa dengan rasa yang lezat dan begitu nikmat. Selain itu, resep ini juga cukup mudah dibuat di rumah dengan bumbu yang sederhana yang mudah dijumpai. Penasaran ingin tahu seperti apa resep ikan tongkil bumbu khas Manado? Kita simak resepnya. Bahan-bahan yang diperlukan untuk membuat ikan tongkil bakar khas Manado yang enak, lezat dan spesial. Bahan ikan tongkil. 500 gram ikan tongkil. 1 lembar daun kunyit. 2 lembar daun jeruk. 1 sendok makan kecap manis. 1 sendok makan air jeruk nipis. Setengah sendok teh garam. 50 ml air. Garam secukupnya. 2 sendok makan minyak goreng. 6 pucuk daun kemangi. Merica secukupnya. 1 batang serai, memarkan. Pala secukupnya. Bumbu ikan yang dihaluskan. 3 siung bawang putih. 6 butir bawang merah. 3 buah cabai merah. Cara membuat ikan tongkil bakar khas Manado yang enak, lezat dan spesial. Cara mempersiapkan ikan tongkil sebelum dimasak. 1. Cara pertama yang bisa dilakukan pertama adalah pastikan jika Anda telah memilih ikan tongkil yang masih segar agar ketika dimasak dan diolah, ikan memiliki rasa yang lebih lezat dan nikmat sewaktu disantap. 2. Setelah mendapatkan ikan tongkil yang segar, sekarang ambil ikan ke tempat cucian dan cuci bersihkan ikan dengan air yang mengalir serta bersihkan insang ikan dan jeroan ikan hingga bersih. 3. Jika ikan sudah dibersihkan, selanjutnya silakan kerat bagian punggung ikan di kedua bagian dengan garis horizontal sebanyak 3 sampai 4 kerata. Hal ini difungsikan agar bumbu bisa meresap pada ikan secara merata. 4. Selesai dikerat-kerat, silakan lumuri ikan dengan garam agar ikan tidak hambar sewaktu disantap dan berikan lumur air jeruk nipis untuk menghilangkan bau amis yang menempel pada ikan. 5. Setelah itu, jangan terburu memasak dan mengolah ikan, melainkan diamkan terlebih dahulu sampai bumbu ini meresap pada ikan selama kurang lebih 15 menit. Cara membuat ikan tongkil bakar Manado. 1. Selagi menunggu ikan hampir siap untuk diolah, silakan tumis bumbu halus hingga tercium bau dan sedap. 2. Setelah tumisan harum, mauskan daun jeruk bersama denegan daun kemangi dan garam. Meica. Pala. Kecap manis. Juga serai ke dalam tumisan tersebut dan aduk-aduk hingga tumisan ini mengeluarkan aroma yang sedap. Tiga. Tambahkan air ke dalam tumisan dan masak hingga tumisan mendidih secara merata. 4. Setelah itu, baru masukkan ikan tongkil ke dalam masakan dan masak sambil disiram-siram dengan bumbu hingga airnya menyusut. 5. Panggangan ikan di atas bara api hingga berwarna kecoklatan secara merata dan bagian ikan matang keseluruhan.
Jangan lupa untuk membulak-balik ikan sewaktu dipanggang sambil sesekali diolesi dengan bumbu. Masakkan tadi agar bumbu meresap pada ikan secara merata. Nah, setelah ikan matang silakan angkat ikan dari panggangan dan sajikan ikan ke dalam piring saji. Bersama dengan nasi hangat yang lezat dan santap ketika ikan masih hangat. Demikian resep dan cara membuat sajian ikan tongkil bakar khas Manado yang enak dan sedap. Semoga resep ini bisa bermanfaat. Inilah resep masak dan cara membuat ikan tongkil bakar khas Manado yang enak, lezat dan spesial. Subscribe di Mama Piana.